Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, angni bimingan Lastin D Sangma, indakemna da·alni video ong·gen. Ia an·chingni da·ororo jakkalenggipa YouTube-ko sawa basako bikotaha, a·bachengataha, sawa tariaha, badia biapo ia YouTube-rangko a·bachengaha, unigimin an·ching nianggen, unigimin video-ko bon·e niangbo, ma·sina nangako ma·sirangbomo. Unigimin anga video-koba screen-oba on·atenga, na·simang niangna gita man·gen, aro bon·kamachi anga ia end screen-oba anga on·atgen, unoba na·simang angni video-ko niangna gita man·gen. Indakemna da·alni video-de ong·gen ian YouTube-ko sawa dakaha, sawa tariaha, ianigimin an·ching nianggen. Unigimin anga na·simangna talatna gita sienga, video-ko bakroe tarijok, kan·dike tarigen. Unigimin niangbomo. Angni photo-ko on·tisa zoom out ka·atkuna. Indakemna an·ching joljol nina. Ia YouTube-koara sawa mancha basako bikotaha, an·ching niangnamo. Iano anga type ka·aha mainanoba anga an·tangni taning chanchina nangjana gitamo. Mainanoba angade gual ninga. Angni gisikde gual ninggipa gisik ong·a. Unigimin anga dingtang mancha na·simangna talatna gita iano type ka·e ra·ahane. Unigimin hai niangnamo, YouTube-ko sawa dakaha. YouTube ian Americani online video watna tarigipa platform ge·sa ong·a. Ia YouTube-o video-ko upload ka·e jinma nina public ba jinmano ong·gija ripengskanaba nina man·a unlisted ba an·tangnaba private done store ka·e dona gimik dakna man·e tariaha. YouTube-ko sakgittam manderang tariaha, uan PayPal company, e-commerce-ni kamko ka·gipa manderang, Google site-o platform ge·sako dake application ba app ge·sako tarie jakkale mesokchengaha. Tarigipa manderangara Chad Hurley, Steve Chen, Jawed Karim, uamang February-ni 14 tarik 2005 bilsio ia YouTube-ko tarichengaha. Una skangde online video-ko nina watna MB dal·ako ba ro·ako Google site-o man·kujachim. YouTube ian Google site-ni ge·sa video-rangko watna nina online tarigipa ge·sa platform ong·aha. Indake 2006 bilsiode nambate update ka·e USA-o 1.65 billion Google site-o jakkalchengaha. Indake YouTube-ni headquarter-ko 901 Cherry Avenue, San Bruno, California, USA-o company-ko donchengaha. Skanggipa manderangna YouTube-ko gipatchenggipara Chad Hurley-an ong·achim. Unonisa USA-o gimik manderangan ia jakkaltogipa ine uie jakkalba·roroe ja·manode TV gita kamaina man·gen ine advertiser-rang breaha. Ia advertiser-rang YouTube-ko breon YouTube company-na tangka game gipinni watgipa video-rango YouTube niani internet MB-ko advertise man·a aro bostuko show ka·na ba share ka·na miksonge advertiser-rang YouTube-o video creator ba video-ko upload ka·giparangna tangka game advertiser-rang YouTube-oniko breaha. Indake da·o YouTube creator-rang, advertiser-rang ia YouTube-o kamaitokengaha. Da·o ia YouTube-ko jakkalgipa October 2020-ni gita 2 billion ong·aha, nibomo. Unigimin ian ripengrang, Google-de YouTube-na skangan ong·katgipa ong·a, aro Google-ara YouTube-ni engine ong·amo. YouTube-ni engine-ara Google-an ong·a. Tadi Google-o ia platform ge·sako dakahana bisong. Iako dakmiting somoiora uamangara PayPal company-o kam ka·engachimna uamangara, jekon da·sio janapbagipa Chad Hurley mangmo. Chad Hurley-an Steve maichim bimingko gualemo ade ningin dakaia. Steve Chen aro Jawed Karim ia sakgittam manderangara PayPal company-o e-commerce-ni kamko ka·mitingosa ia ge·sa company-ko bikotahamo. Chong·motan company ong·aijok da·ode, ge·sa company-ko bikotaha YouTube-ko. Unora maina YouTube-kora bikotana bisongara ia ro·gipa ba dal·gipa MB-rangko store ka·e dona man·a gita bisongara ia YouTube-kora bikotahanamo. Dingtang mancha an·chingni memory-rangoba ong·ja maina indake computer, laptop-rangoba Indakpile video ro·giparangko chimonge donade an·chingara neng·nikabamo. Unigimin internet-o iako dona man·ode namgen ine chanchienbana bisong ia ge·sa platform-ko YouTube-ko dakahana. Unigimin da·o an·ching poraiangahamo. Bikotanide February-ni 14 tarik 2005 bilsio bikota. Unigimin bikotgiparangara Chathali, Steve Chen aro Jawed Karim iarang ong·amo. Iarang PayPal company-ni manderang, e-commerce-ni kamko ka·gipa manderang ia YouTube-kora bikotaha. Indake USA-o giprorobaha, giprorobaha, aro jekon agangenchim irian Chathalian skanggipa YouTube-ni gimin manderangna ma·siatchenggipa USA mo. Ia YouTube-de an·ching a·songoni India-oniba ong·ja, gipin gipin China-oniba ong·ja, Australia-oniba ong·ja. Ia YouTube company-de United States of America-ni chong·motan America a·songni ong·amo. Iade da·ode a·gilsak gimikan iakode jakkalenga, jakkalade. Indiba ian dingtangmancha American manderangni tarigipa aro America-o a·bachenggipa ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Unigimin da·alni video-de iasan, nimna camera-ba rongtalja mainanoba da·al walo anga manide ango light effect-rang namja, light-rang chu·onga gita dongja. Unigimin anga na·simangna video-ko clear ong·e tariatna gita man·jaenga. Unigimin jeba ong·bomo, an·ching ma·sina nangkode ma·siaha. Unigimin na·simangko mitelbeaha video-ko bon·e niani gimin. Unigimin na·simang angni video-ko share ka·atboda. Angaba mainanoba subscriber-rang bang·na sikenga, viewers-rang bang·na sikenga. Ade viewers-rang bilongen komienga, na·song share ka·bo angni video-rangkomo. Jedakode angaba na·songna nambate video-rangko tariatna man·a gita, subscriber-rang dal·angjokode, viewers-rang bang·angjokode na·songna video-ko namdambate tariatna man·a gita, na·simang angna dakchakatbomo. Unigimin sakantikon ian mitela, na·simang jen gital mande subscribe ka·e dakchake donangpabo, tangkagri paisagrimo. Unigimin sakantikon mitela.